Дьиэ пуондата өссө биир саҥа тутуунан хаҥаата Таатта улууһугар хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программа чэрчитинэн Ытык Күөлгэ өссө биир саҥа таас дьиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. 18 квартиралаах толору хааччыллыылаах таас дьиэни хара маҥнайгыттан Александр Ханин салайааччылаах ПК «Монтажник» тэрилтэ сүрүннээн, кэмигэр түмүктээн олохтоохтор махталлара улахан. На следующий год мы планируем вот этот дом вести и Там свальное поле стоит, если все нормально будет, тот поставим. И в программе, ну не знаю, как получится, вот в той стороне там вот пустырь стоит, вот там дом должен еще один быть. Саҥа дьиэҕэ киирээри турар хас биирдии квартира олохтоохторо күлүүстэрин илиилэригэр туталларын долгуйа кэтэһэллэр. Итиэннэ күн бүгүҥҥүттэн саҕалаан көһөн кэлэргэ былааннаналлар. Оттон ботун үөрүү бөҕөтө. Анараатах Таһырдьа туалеттаах, оһохпутун бэйэбит оттобут, мууспутун бэйэбит киллэрэр этибит. Онтон иккиэн кырыйдыбыт, инньэ гынан оҕолор үлэлииллэр, үөрэнэллэр. Онон ити сынньана-сынньана муус киллэрэн, мас киллэрэн олорбуппут. Онтон билигин буоту үөрэн олоробут. Айас. Биһиги бу саҥа дьиэни ылыахпыт этэ диэн турабыт уонна онтуннааҕа ис санаабытыттан үөрэбит. Эмээхиминэ биһиги манна оннук олорон сылаас дьиэҕэ үчүгэйдик олорбут киһи үчүгэй буолуо этэ диэн ис санаабын этэбин. Аҥа дьиэс быппытынан наһаа ис сүрэхпитин үөрэбин даже үөрэммит ытыахпын баҕарабын наһаа дьиэ олорбуппут кырдьык. Бу программа туһунан былырыҥҥыттан истибиппитэ. Аха. Онтон быйыл кэлэннэр эттилэр, дьэ туох саҥа дьиэҕэ кирэр буолбут кэлэҥҥит улуоттаһан икки хостоохтор диэтилэр. Биһиги квартира эмиэ икки хостоох этэ, 54 квадратных метров диэн буолла, 57 квадратный буолла. Бу курдук саҥа таас дьиэ күлүүһүн туппут дьон үөрүүлэрэ үрдэ суох. Бүгүҥҥү күҥҥэ кинилэргэ анаан этиллибит баҕа санаа барыта туолан, саҥа дьиэ эркинэ сылаас, эйгэтэ сырдык буоллун. Онтон бу программа сүнньүнэн сотору кэминэн эмиэ хас да дьиэ үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.